ei ole raske töö , aga no ta on ikkagi selline omaette huvitav töö , eks noh . kui sa seda juba aastakümneid teed , siis see lõpp tuleb , läheb järjest huvitavamaks iga päevaga ikkagi . ja mul on hea meeskond , ma väga kohe kiidan oma meeskonda , kes seda tööd teevad , neid on juba aastaid mul olnud , tead . on head autojuhid kõik . ma ei ütle ühtegi halba sõna neile . no on väga palju erinevaid inimesi . teised tulevad ja vaatavad ja kiidavad , oi , et väga hea , nüüd ma saan Marjametsa minna , nüüd ma saan minna sinna seenele , ma pääsen sinna väikse autoga ligi , kõik on nagu okei okay. . aga samas teine tuleb ja ehituse ajal juhtub ta siin meile sõitma siia ja ta jääb meile siin segama meid tööd , siis ta hakkab kohe kiruma , oi jumal , mis te siin nüüd teete jälle ja nii ja naa ja kas seda kõike vaja on ja miks siia raha raisatakse ja meil muud teed ei olegi nii head , kui nüüd tehakse metsatee , üks hea tee on . sellega jah , need inimesed erinevad tegelikult , keda me näeme siin . aga meil on vaja Eestimaa üles ehitada ju . ei pea olema meil ainult asfalttee Tallinn-Tartu , võib-olla ka Soomaal ilus selline tee , kus saate tulla siia Tallinnast näiteks , saab rahvast tulla Tartust , ükskõik kus maailma otsast , isegi Euroopas käiakse siin . tulevad siia , sõidavad , aga siin oli nii suur hull tee , et üleni porises kinni siin ja siis oli igal hädaledega siin rahvaga , rahvas ei saa ju liikuma kurat . selle tee eesmärk on see , et nüüd saaks neid luhtlasi näiteks hooldada . Need luhad liidetakse kõik ju maha siin ja siia peab tehnika juurde pääsema . inimesed saavad käia , siin tulevad Marjametsa , saavad minna seenele ja kalastama alla jõe äärde . minu töö on selline , et ma kui ma iga päev seda teen ja siis lõpp on mul ikkagi see , mida ma näen , on minu tulemus sellest tööst . ja see tulemus nagu mulle meeldib juba , kui ta on hästi tehtud ja korralik asi on . ja ma tunnen sellest rahuldust ikkagi , et ma olen selle korralikult ära teinud .